Halò, ciamar a tha sibh an-diugh? Is mise Joseph agus is e Pitofi mo chat. Tha cat agam, Pitofi. Tha mi a' fuireach ann am Paisley. Tha mi glè mhath an-diugh, ach tha e fuar ann am Paisley an-diugh. An-dè, bha mi ann an Dùn Èideann. Bha e glè fhuar ann an Dùn Èideann. Glè fhuar, glè fhuar. Air a' bhus, glè fhuar. Bha mi ag òl Coca-Cola. Bha mi ag òl cofaidh, ach bha mi glè fhuar ann an Dùn Èideann an-dè, an-dè. Bha mi a' leughadh leabhar air a' bhus. Agus tha mi a' dol gu Glaschu an-diugh. Ach an-dè, ann an Dùn Èideann, glè fhuar. Glè, glè fhuar. Bha Pitofi aig an taigh. Bha Pitofi aig an taigh agus bha mi ann an Dùn Èideann. Bha mi, I was. Bha mi, I was. Bha e, he or it was. He or it was. Air a' bhus, on the bus. On the bus. Mar sin leat.